Yennuɣ yiwen wergaz d tmeṭṭut-is, msawaḍen ɣer lmuḥal. Nettat tettarra-yas-d lehdur, netta yettarra-yas. Ɛedda yewwet-itt, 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 almi teɣli temmut. Lɛaci i tt-id-iḥuzen s aqerruy-is temmut. Yexleɛ wergaz-nni, ur yumin ara belli yenɣa-tt. Yewhem d acu ara yexdem. Isekkeṛ tawwurt, iruḥ yettnadi ɣef yiwen akken yessen-it acḥal ayagi, i wakken ad iḍebber fell-as amek ara yexdem. Iruḥ ɣur-s yettru, yenna-yas: "Atan ihi nɣiɣ-tt, amek i zemreɣ ad xedmeɣ?" Yenna-yas wergaz-nni, yenna-yas: "Teẓriḍ amek?" Yenna-yas: "I wakken ur d-iḍerru wara uxeṣṣar nnig wagi," yenna-yas, "xaṭer zemren ad k-nɣen imawlan-is, neɣ?" Yenna-yas: "Ruḥ nadi-d argaz ucbiḥ akkagi lɛali, awi-t s axxam-ik, ɛreḍ-it-id zeɛma. Umbeɛd lɛeb-itt am akken d tamsalt n ccerf, l'honneur akkagi, n yiseɣ." Yenna-yas: "Tenɣeḍ-tt, sers aqerruy-is ar ɣur-s i wakken ad teṣṣer taluft." Yettma f acu i zemren ad myenɣen leɛbad, ɣef ccerf neɣ ɣef yiseɣ, ɣef nnif. Yenna-yas Lwennas: "Win ad d-yaẓen nnif-ik, dinna ɣas ɛemmer lfuci-k, d aḥlalas ad tt-ileɛben." Ɛedda, yefreḥ wergaz-nni s tekti-agi, yeqqim tama n uxxam-is. Ar tmeddit-nni, ɛedda-d yiwen akka d ucbiḥ di ṣṣifa akkagi, iɛreḍ-it s axxam-is, yenna-yas: "Iyya ad tedduḍ ad teččeḍ ɣur-neɣ." Yenna-yas winna: "Xaṭi," yenna-yas, "ḥareɣ," yenna-yas, "nniɣ-as i baba ad d-uɣaleɣ zik ass-agi." Yenna-yas: "Iyya dqiqa," yenna-yas, "ur ttɛeṭṭileḍ ara, ad teččeḍ kan ad teffɣeḍ." Iḥreṣ-it, ɛedda yekcem wergaz-nni. Imir kan yenɣa-t, yessers-it tama n tmeṭṭut-is, yeffeɣ-d. Yettɛeggiḍ, yeqqar-as: "I yeḍran, i yeḍran." Netta, argaz-nni i iḍebbren akken fell-as, mmi-s niqal ad d-yekcem. Yuɣal ur d-yekcim ara akkit, yewhem deg ṛṛay-is, amek akka? Iɛedda lweqt-nni i ilaq akken ad d-yekcem, ur d-yekcim ara. Yexleɛ, yuzzel-d ar win i f iḍebber akkenni, yenna-yas: "Amek? Amek teḍra d wayen i k-d-nniɣ akken?" Yenna-yas: "Ufiɣ yiwen wergaz akka d ucbiḥ, atan nɣiɣ-t yid-s." Yenna-yas: "Sken-iyi-t-id." Ziɣ yuzzel, yebda ameǧǧed imir-nni. Yexbec irkel udem-is, yesker leɛyaḍ, yenna-yas: "I taluft xedmeɣ." Yenna-yas: "Ḍebbreɣ fell-as i wakken ad ineɣ mmi, i wakken ad iṣṣer taluft-nni-ines neɣ lefḍiḥa-nni-ines." Akka i tḍerru d wid yettɛawanen neɣ tteṣṣren wid ixeddmen ayen n diri. Ssarameɣ teɛǧeb-awen teqsiṭ n wass-agi. Am yal tikkelt, ma yella teɛǧeb-awen, zuzret-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ si taddart Iwaqquren. Tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Lukan yiwet kan lḥaǧa i yexdem diri-tt, ata wissen amek ara teḍru, mi mačči annect yexdem snat n leḥwayeǧ diri-tent. Ur tteṣṣren ara medden ayen n diri s wayen n diri, meɛna tteṣṣren ayen n diri, meɛna tteṣṣren ayen n diri, surfet-iyi. Ad testeɛrfeḍ belli tɣelṭeḍ, imir ayen d-yeḍran yeḍra-d. Zuzret tavidyut-agi i wakken ad tt-walin wiyaḍ si taddart Iwaqquren. Tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ar tufat!